Мафэшӏу. Сэ сиӏофэу сызэхаплъэрэр, тызфэхьазырэу непэ щытэу къэлъагъорэр, сыгу къеуагъ Инвер Къумэхо Мугдинэ ытхыгъэмэ ащ сяжагъэп нахь зыӏом сыда зыӏорэм, непэ адыгэ бзэшӏэныгъэм лъэгапӏэу зытетым урыгущыӏэн зыхъум, ащ етӏуани алфавитхэр, етӏанэ Адыгеим щагъэфедэрэ литературабзэр, къэбэртэябзэр, ахэмэ язэфыщытыкӏ, диалектмэ язэфыщытыкӏ, ахэр анахь игъэкӏотыгъэу, нахь лъагэу къэзгъэлъэгъуагъэр Къумэхо Мугдин ары. Мухьадин, Мухьадин Ащ мары Адыгскэ энциклопедием илъэсипшӏ хъугъэ къыздэкӏыгъэр даже а диалектхэ бзэмэ къатегущыӏэзэ шъхьэ фишӏыгъ. Адыгэ алфавитхэм, адыгэ тхакӏэхэм нахь зэпэблагъэу зэрэпшӏыщтым, унифицировать зэрэпшӏыщтым фэгъэхьыгъэ статья ит. А предложениехэр къыхьыхэрэр непэ къэбэртэе литературабзэм изытетырэ, етӏанэ мыдрэ Адыгеим литературабзэ изытетырэ зы нахь преимуществен, нахь тэрэзыр опытым, практикэм къыгъэлъэгъуагъэм къытегущыӏэзэ, мыры зы позицием мыдрэ позициитӏум щы ыӏозэ, зытфых къехьы. Гущыӏэм пае, а щыр, ща, урысыбзэкӏэ, ай, шъы, Къэбэртаемэ атхы. Ау къэбэртаемэ ар аштэу загъэнэф лъэхъаным урысыбзэр ащ фэдизэу адыгэмэ аӏэкӏэлъэу щытыгъэп, ар урысыбзэ зышӏэрэ закӏэми ябгъэшӏэщтым тегъэпсыхьагъ. Шъхьам непэ алфа кириллицэм утеты зыхъум урыс алфавитым непэ изытет къыдэмылъытэу Хэти ай къытекӏырэ алфавит бгъэпсын плъэкӏынэу щытэу къэлъагъорэп. Ащ пае арын фае ежьхэри зегупшысагъэхэр, етӏуани джы нахь контакт тиӏэу тыхъугъэба, мысым лъэхъаным зэгорэм зэшъозэщэу тисыгъ, етӏуанэ тызэпытхъыгъэ тыхъугъ, етӏуанэ административнэ государственнэ образование шъхьафмэ таищэу шъхьаф-шъхьафэу тыпсэузэ нахь зэпэчыжьэ тыхъугъ, литературэ бзитӏу хъуи, ахэми нахь зэпэчыжьэ ташӏыгъ, сыда зыӏом согласованнэу зи ашӏыщтыгъэп. Ау непэ интернетми тызэнигъэсыжьыгъ, етӏанэ технический мыслэу щыӏэхэми тызэнагъэсыжьи, джы нахь координировать пшӏын плъэкӏынэу тыбзэмэ ахэхъуахьэхэрэр лъэхъан тиуцуагъ хъугъэ. Джы ар къетхы, Адыгеим зэрэщатхырэр нахь тэрэзи, Къэбэртаехэр техьажьын фае еӏо, шым твердый знак готэу шы тыкъежьэщт еӏуи. Етӏанэ адрэ мысым зиӏорэм жьыр, жьыр, конечно, мягкий знакыр шъабэу зешӏэ гъэнэфагъэ. Жьым мягкий знак готы зыхъурэм жьы мэхъу, кӏо, даже логическэу ар зэрэхъурэр. Ай тэ жьы тыкъызежьэрэр. Ахэм щытыкӏэ адыгеибзэм тежъугъахьи, то есть я Мистер жъы ежьхэмэ къырагъэкӏырэр мыдрэ Адыгеим жъы зэратхырэм фэдэу жым твердый знак готэу зытшӏырэм афэдэ къабз. Етӏани ай къыгъэлъагъорэр ащ фэдэ. Ау о къэптхыгъэми къыгъэунэфырэр мыдэ мы ум слоговой пычыгъо зишӏырэмрэ зимышӏырэмрэ гущыӏэм пае. Мар мис Алый къыхьыгъэ щысэм а зы гущыӏэм Тӏо къыхафы, а зы тхыкӏэр иӏэу зым кӏыхьэу адрэм шъхьэм ур, ури, ори, а у ахэт, зэм дэпщэещт, зэм къепщэхыщт, зэм пкъудыищт. Ар ары ор зэрэзэхэлъыр. Ай фэдэу зыхъурэм мыс кӏо ар нахь тэрэзэу къэбэртаемэ атхы. Сыда зыӏом тэ уашъо у тэтхи дэтэжае. Ошъу. Ау а зыр ары къарыкӏырэр, адрэми мыдрэми ом къикӏырэр. Мыдрэм къетэщэхы. Афэдэу зыхъурэм зэфэдэу тхымэ, системэ хэлъынэу. Ум, зэм дэощае, зэм къеощэхы, зэм окъудыи, у, о, уа зытӏорэм зэфэдэу тхыхэмэ нахь тэрэзэу аущтэу гъэпсыгъэ къэбэртэябзэм гущыӏэм пае. Ар ежьхэми къеӏоба. Ар ащкӏэ къэбэртэе литературабзэ нахь тэрэзэу тхыгъи, ар Дэгъу, ар тэжъугъаштэ, къэбэртэябзэм къыхэтэжъугъэхи, мыдрэм адыгеибзэм преимуществэ кӏо нахь тэрэзэу гъэпсыгъэхэу практикэм къызэригъэлъэгъуагъэмкӏэ хъугъэхэр ащ тэжъугъэхи зы кӏо зыхыбл, зыхы зытфых къегъэлъагъо, зы пример къегъэлъагъо. Сэ къызэрэсщыхъурэр джар етӏуани къэбэртаемэ ахэр ашти парламентым ыштэгъах. Мы Къомахом зыфиӏуагъэр тэрэз, кӏо зэфэдэныгъэм, унификация алфавита зыфиӏом зэкӏэ зэфэдэу хъущт арэп ар. Зэпэблагъэ пшӏын плъэкӏыщтэу а зы тхыкӏэкӏэ, зы тамыгъэм а зы макъэр къытэу тэжъугъэшӏы зыфэпӏощтыр а гъогум техьагъэх шъхьам тэ тызэрэмыхъыягъэм пае адрэмэ лъагъэкӏотэн алъэкӏырэп практикымкӏэ. Ар пае Къомахом джа предложение къышӏыгъэхэм татежъугъэгущыӏи тызэрыжъугъэугъоин, зэ тызэрыжъугъэугъоин фэдэу. Сэ пӏомэ, кӏо сыди лӏэужыгъоми шӏэныгъэ ищыкӏагъ, о Инвер мыстэп от практики, от интуиции, от природы. Арары етӏуанэ бэрэ упылъыгъ тэрэз. Сэри сэ къэсыухыгъ, филфак къэсыухыгъ шъхьам афэдиз специалистэу зытэжьэп. Ау Афэдэу Къомахэ Мухьадин уасэ фэпшӏын фаеу шӏэныгъэ иӏэу щыт. Джащ джар за основу, джар лъапсэу тштэу, лъапсэу тштэу джащ тытегущаӏэзэ, джа зыгорэкӏэ модрэмэ зэраштагъэ вариантыр тэ къытэмыкӏоу щытэу шъуеплъымэ, теплъымэ гущыӏэм пае. Тӏэкӏу горэм зыгохэр шӏэныгъэ зиӏэмэ Инверы къытхыгъэми ахэтэу джа умрэ омрэ зэрэпшӏэрэ мысым фэдэу джащ фэдэу ари къыдэтлъытэзэ зы предложение горэхэр тэжъугъэшӏыхи, етӏанэ тэ типарламенти епхьылӏэни ухэбзыгъэнэу. Джащ фэд сэ тызфэхьазырэу сыдэр ар нахь ай нахь чыжьэу кӏони Жъыри хэбгъэзын плъэкӏыщтэп, шӏури хэбгъэзыщтэп, адрэри хэбгъэзын. Зэфэшъхьаф. Адрэмэ къыфаӏохэтэп. Ори о къызфапӏорэм зэ мы жьы зыкӏэт макъэхэр абруптивхэр зыфапӏорэм б, п, пӏ, п, д, т, тӏ, т. Етӏанэ адрэ щ, Кӏы, чы, етӏанэ ари сыд, ари къыпӏощтэп. Ары шъхьам, мары сэ сышапсыгъ, сэ диалект кӏо, диалект, шапсыгъ диалект, ныдэлъфыбзэу диалектэу сиӏэр. О сэ сщыгъупшэжьыгъ ар, сщыгъупшэжьыгъэп, къэсэӏо сыгущыӏэ хъумэ. Тхылъым итми сыкъеджэ, потому что контекст есть. Зэрэкӏон тетэу зэм чэу сыкъычэмы сэӏуи сыкъежьэ, адрэм ычэ сэӏо, е чагъэ сэӏо, чэуи сэӏо. Ары шъхьам ащ пае тӏу тхынэу тызежьэрэм, ащыгъум мыстэ алфавитыр буквищэм нэзгъэсыжьыгъ. Джы мыдрэмэ къаубытыхэрэп, анекдотхэр къекӏох, мыстых, анекдотхэр щыӏэх. Хьазрэт Батыревич Тхьэм игунахь фегъэгъу. Экзаменым студенткэ горэм ӏихызэ ыӏуагъ, Гущыӏэ зэхэлъ къэугупшыс ыӏуи зеӏом, зэпырыхъушъутыгъ ыӏуагъ. Сфэжъугъэгъу, взрослэ закӏ зэ. Гущыӏэ лъапсэ къэгъот ыӏуи зеӏом, сэукӏытэ Хьазрэт Батыревич къэсэмыгъаӏу ыӏуагъ. Зыфиӏуагъ ащ игу ар арэп ыкӏи гущыӏэ лъапсэ шъхьэм къэсэмыгъаӏу ыӏуагъ. Етӏанэ, хьау, ащыгъум дэгъубэ мэукӏытэти, фэзгъэуцугъ сӏони, тӏу фэзгъэуцун ыӏуи, хьау, Алахьым туми ешӏ ыӏуагъ, я азыфагу итэр ары ыӏуагъ гущыӏэ лъапсэр. Уфай-уфэмыеми къэпӏощт ар, пхэлъы зыхъурэм. Ары пакӏуи сэ, сэрмэ, гущыӏэм пае, узтехьэгъэ гъогум сызтехьэрэм, сэ мысыщтыр ары. Мыдэмэ, жьы, чы, чӏы. Зыфиӏохэрэр жы. Пединститутым сыкъызчӏахьэм жыр подлежащ сӏощтыгъ. Шъыпкъэ, потому что для меня не носитель смысла, не мыстыр жы. Жыри жьыри сэркӏэ тӏури зыгъэ. Учэныри учэныри тӏори сэркӏэ тӏури зы. Ау ащыгъум ай тызблэкӏыми етӏуанэ сэ къэсӏон слъэкӏыщт. Хьакӏэм хьакӏэр иӏахь аӏо. Гущыӏэм пае адыгэ псэуми аӏо. Зымыӏохэр шапсыгъэхэр ары. Зыфамыӏоу сыд, там первичный кӏы есть и вторичный кӏы есть. Хьакӏэм это гость, там шапсыгъэми хьакӏэ аӏо. Ау иӏахьыр хьакӏэп, хьакӏэ нахь. Ащ пае там мистер игра звуками не получается. Ари къатӏоп тэ, хьакӏэм хьакӏэ иӏахь тӏомэ, къагурыӏощтэп, сыд мы къыӏуагъэм къикӏыгъэр аӏощт гущыӏэм пае кӏо, мыдэ нахьыбэрэ мо Мыекъуапэ дэмысыгъэу чылэм къыщыкӏомэ. Ащыгъум кӏыми, ахэми мэхьанэ яӏ, звукхэм носитель, ахэр мысты смысл яӏэу щытылъэ чӏыпӏэм къэкӏонхэ фае ӏони шапсыгъэ къыдэкӏуае къыӏуа адрэм нэбгырэ зыӏо зыхъум, алфавитыр. Я жьы зыкӏэт макъэхэмкӏэ зым абруптив еӏо, зым тэ тызэрагъэсагъэр Батырбыдымэ жьы зыкӏэт макъ зыӏощтыгъ сэ гущыӏэм пае. Диалектологием сыпылъыгъ тӏэкӏу, ары зыфэгъэзгъэӏазэу сызыхэтыр. Ау я ги кӏыхэмэ мэхьанэ ямыӏэу щытэп. Ау зыфасӏорэр ары. Чӏыр, чы, мыстыр гущыӏэм пае чӏым, чӏы къикӏэуи сыкъеджэ, сэ чӏым чӏыкӏэ сыкъеджэ, гущыӏэм пае, кӏо. Сымышӏэрэмэ мыстэп, ау етӏанэ адрэ кӏым я кӏы афэдэу иджыри тэри къыхэдгъэхъожьэу мэкъэ заулэм мыхэр ищыкӏагъ, армырмэ полисемия зыфаӏорэм мэхьанабэ зиӏэ гущыӏэхэу тӏэкӏэхъуахьэх мыщ фэдэхэм макъэмэ къашӏы тӏомэ зэтетфы зыхъум Турцием тыщыӏэзэ Бурсэм зы бзылъфыгъэ горэ ежь шапсыгъэ диалект Мысыр кӏо зэрэбжаӏэр. Ай регъаджэх адыгабзэкӏи, ащ тшӏэрэп ыӏуагъ мы адыги мы литературабзэм зэкӏэ кӏы закӏэу ашӏыгъи ыӏуагъ, къыдгурыӏожьырэп ыкӏи еӏо. Зыӏорэр аге ежьыркӏэ кӏым мэхьанэ зэрехьэ. Мыдрэм ахэр ар кӏы къызыпӏорэм хъурэп. Афэдэу ай тызнэсэм ащыгъум тӏузэхэтэкъущт угъоигъэ тӏэкӏуи. Поэтому жьы зыкӏэт макъэхэр сэрымэ зытетыр дэгъу дэдэу сэлъытэ. Етӏанэ адрэ ги кӏыхэри зэрэхэмытыхэри гьыми ушӏонэни гьази зэраӏорэ закъом фэшъхьафэу зыпари зэрэдгъэфедэрэм сыдэп. Етӏанэ лъэгуандж зыӏом гущыӏитӏум къызэрэхахьэм пае ари макъэу пшӏы зыхъум, ахэр зэкӏэмэ аба мысыр транскрипциекӏэ бзэм фэгъэхьыгъэ текстхэр атхы зыхъурэм, транскрипцием къызэратхырэр зэкӏэ. Между прочим, Адыгеим нахь тегъэпсахьыгъэ ары Къэбэртае ыкӏи транскрипцие атхы зыхъум, то есть къызэрэпӏорэм фэдэу мыстэр. Етӏанэ утегущыӏэн плъэкӏыщт морфологическэу гъэпсыгъэн фая, фонетическэу гъэпсыгъэн фая гущыӏэм гущыӏэм пае тэ адыгабзэ тэӏо, адыгэ тӏо пэтызэ адыгабзэ тэӏуи ар мэхъу. Къэбэртаемэ къагъанэ адыгэ, адыгэбзэ еӏуи. То есть ай морфологическэ раӏорэ кӏо ӏахь-ӏахьэу зэхэтмэ, мыдрэ макъэр тэ редуцировать мэхъу, етӏанэ пэмыкӏ мэхъу кӏо тэ. Ар джыри зэ къэсэӏожьи, Кумаховым джа тхыгъэ Статьям тырыгущыӏэми, зыгорэ хэдгъэхъощтми хэдгъахъоу, джар зыпхырыдгъэкӏырэм непэ ныбжьыкӏэхэр зыкӏэхъопсырэ зэпэ нахь зэпэблагъэ Къэбэртае щыпсэурэмэ, мыдэ щыпсэурэ адыгэхэмэ ышӏыщтых, лъэубэкъоу хъущт, умыхъыехэщтыр тэрэзэп, мыхъуми зыгорэ зыгорэм тыпылъэу етӏанэ ар кӏо хэхъоныгъэу щыт адыгэ Къэбэртэе зэфэкӏон ӏофыр щыти, джащ фэдэу тыпсэумэ нахь дэгъу.